Hello, dear Luxembourgish learners. It's Liz from learnluxembourgish.com. Today I've prepared a short dialogue to help you learn some vocabulary around the topics of sharing household chores with your partner, or you could use it also to ask your kids to help a little bit around the house. so let's get into it. Kanns du mir beim Botzen hëllefen? Oh nee, net schonn erëm! Ma dach! Du hues de Knascht gehollef maachen, da kanns du och hëllefen en ewech ze maachen. Dajee alt, wat soll ech maachen? Kanns du fir d'éischt d'Fënster botzen, dann de Buedem wäschen, dono d'Wäsch maachen? Dat ass awer vill. Wat bleift dann nach fir dech iwwreg? Ma ech stëbsen a staubsaugen, strecken, maachen d'Spull, raumen d'Stuff, méinen de Wues a botzen d'Garage. Wëlls de mat mer tauschen? Nee, et ass gutt, ech maache mäint. Thank you for watching and join us for a fun Skype course if you want to learn more Luxembourgish. Ciao ciao!